Tuchun kan dihlak in ruahṭi awk ai thimmi Baibal hi theih lengmangmi chungin Job a ngan panga a hme panga in a ngan pariat a hme panga in pasarih kha ka van rel lai. Pakhatnak ah pariat chung panga in pasarih. Pathian kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i nangmah cu na thian i na din ahcun na caah aa hlau hrimhrim lai i a dingmi na thiannak cu a tlinter lai. Cun naa thawknak cu hme hmanh sehlaw na donghnak lei cu a ngen lai. Job a ngan pariat 11 in 15 ka van nolh ṭhan lai. Cerh um lonak hmun ah phaphiri kung cu a ṭhang kho maw? Ti um lonak hmun ah phaikung cu a ṭha kho maw? An par liopi le pheh an cut hlanah ramkung dang hna hlanah tuan deuh ah an car. Pathian a philhmi hna cu an dihlak in cu bantuk cu an si. Pathian zei ah a rel lomi hna cu an nunnak hri a cet. Anmah le anmah an i bochannak cu Mamra, Mamarang a zammi bantuk a si i an hngatchanmi cu sawmpalak bu men a si. An inn kha aa aa hngauh, sihmanhsehlaw a inn cu a dir kho lo, aa tlaih, sihmanhsehlaw a tlu ṭhiamṭhiam. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Job cauk hi kan rel lengmang mi si i kan ngakchiat tein kan theihmi a si ve mi Zakia hei ti bantuk Job hei ti bantuk theih ngai ngaimi a si le thawngṭha zong in an chimmi nan theih lengmang la ti kha ka zumh. Keimah zong nih Job kong hi a caan ah cun inn ah maw silole Sunday zong ah hin ka rak chim bal tiah ka zumh. Tuchun ah hin phundang deuh ka ti hnga maw ka van cover khawhmi a tam deuh hnga maw zei lawh lai ka thei lo nain saduhthahnak nganpi he van i ruah ṭhan ding kha tuchun ah hin sawm kan duhmi hna a si. Job cauk hi kan zoh tikah amah Job nih amah Job lawng i a hmuh a tonmi si loin Job nunnak chungah a hawile pathum nih Job an hmuh ning le cu an hmuhmi chungah Pathian zong ai thlaknak te kha a si. Le kong pakhat khi hei ṭialmi sawh si loin minung pakhat Job kha Pathian he aa pehtlaihnak ah a hawile nih an hmuh ning Pathian hrimhrim zong nih Pathian a pehtlaihnak a hmuh ning te kha a si caah hin a biapi ngaingai tiah ka ruahmi a si. Le Job tuanbia cu a tlangpi in tawinak tein kan chim si ahcun mi zeidah a si ti ahcun Job cu mi ṭha, mi ding, mi fel a si. Sihmanhsehlaw harnak fakpi a tong i sunghzatlaknak zong tampi a tongmi a si. A fale vialte an thi dih, a ngeihmi vialte zong a lo dih le fih awk a simi zawtnak tiang in a pum cungah a khatmi a si. Zei ruangah dah cu bantuk miṭha, miding cungah cu a tlun ne hnga ti kha ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo. Cun a hawile zong nih hin zei ruangah dah tuchun i kan van relmi kha ka van hrelh ta sualmi cu ka van relmi kha a hawile nih Job an ti ning a si. Job an chimhmi a si. Zei ruangah dah hi tluk biafak ka ti hnga maw? Zei ruang dah hi tluk i aa seihchiah ve mi pa, mi ṭha ai timi, mi ding ai timi, mi fel ai timi pa kha a hawile nih hi ti lawmlam an ti hnga ti kha Bible hin zoh lo awk ṭha lo tiah ka ruah. Hi ka van relmi a tuah a chimtu pa hi a hawipa Bildad ti a si. Zei ruangah dah a hawipa nih cun cuti lawmlam cun ti hnga? A van ti ning kha a bia kha van fak pah cu mu. Pakhatnak ka relmi ah khan Pathian kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i nangmah cu na thian i na din ahcun na caah aa hlau hrimhrim lai i naa tinhnak cu a tlinter lai. Cun naa thawknak cu hme ko hmanh sehla na donghnak cu a ngen hrimhrim lai a ti cu. A hawipa nih khan a tang deuh khan zeitin thla van ti ṭhan ti ahcun a sau tuk lai caah khan Pathian cerh um lonak hmun ah phapari kung cu a ṭhang kho maw? Ti um lonak hmun ah phaikung hi a ṭhang kho maw? An par liopi le pheh an cut hlan ah ramkung dang hna nih khan tuan deuh ah ramkung ramkung dang hlan ah khan tuan deuh an car ti. A van timi te bia fak ngai tiah ka ruahmi cu Pathian a philhmi hna cu an dihlak in cu. cu bantuk cu an si. Pathian zei ah a rel lomi hna cu an nunnak hri a cat. Nunnak hri cah ti cu a fak ngai cu. Zei ruangah dah an nun i hri a cah ti cu amah le mah aa bochan i a nunnak ah keimah tein ka nung kho ko tiah a timi hna cu ti mamram zang bantuk an si. An hngatchanmi cu sawmplak bu bantuk a si. Sawmplak bu hi mino deuh nih cun nan thei lai lo nain upa nih cun kan theih viar la tiah ka zumh. Sawmplak bu rinh a tlak lomi zei kan ti la a temporary takmi thil kha a si ti. A inn kha aa hngauh sihmanhsehlaw a inn cu a dir kho lo i aa tlaih sihmanhsehlaw a tlu ṭhiamṭhiam ti. Cu bantuk cu mi zeidah an si ti ahcun Pathian aa bochan lo i Pathian an theih zong a philh lelekmi hna pawl kha an si. Mah cucu dakaw Job kha na si an ti cu. Amah cang cun Job cu miṭha miding mifel sifak zong nuhmei ngakṭah zong a daw bakmi khuaruahhar in pekchanhnak zongah a pemi pa a si ko nain a hawile hmuh ning cu hiti bak khin a si. Khuaruahhar ngai khi a si ka ti. An ti ning hi a fak ngaingai i an ti ning ah cun hiti num lengmang hen cun harnak na tuar peng ko lai hi. Cucaah cun Pathian cu ti lehrul cham Pathian hmangmi si caah hin Pathian hi fuh ko ti khi si. Vanchiatnak na tuah chiatnak na tuah a si cun na cung vanchiatnak a tlung la le ṭhatnak na tuah a si cun ṭhatnak a tlung hrimhrim ko lai ti kha a hawile nih an hmuh ning. Tahchunhnak ka chim sin keimah khan nan ka hmuh ning nan ka tah ning te bantuk khan Job kha a hawile nih an hmuh ning bak kha a si. Asinain Job ca hin mi hi an timi hi a pian tuk an ti Bible thiam nih. Ke zei rel ve lo te ko sih. Ziah ti cu amah kha mi ṭha tuk, mi ding, mi fel a si fawn tikah khan chiatnak a tuahmi kha a thei kho bak ve lo. A chambaunak kha a thei kho ve lo le a ca khan sullam nei lo ngai. Asinain a inmi le a tuarmi cu minung fa nih tuar khawh ding a si lo. Fale vialte thih dih, a ngeihmi vialte kha Bible kan rel cu a sau tuk lai caah khan a sung dih ti so. A pum chungah hin hma fakpi tlunh le fihnung taktak in amah zong kha um ti kha kan hmuh. Job hi amah zong a khuaruahhar tuk lo Pathian hi bia hal. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin Job hi na sual cah dan kan tat ti hi a ti hrimhrim lo Bible hin a ti bak lo. Ka hrelh sual hnga ma a dihlak in ka rel ca mu pakhat in 42 pathum tiang um ca khan nangmah cu na sual tuk cah dan kan tat ti lei khi cu a um lo in ka ruah ko. Asinain Job kha Pathian nih a fianter ve mi zeitin hlah si ti ahcun sihmanhsehlaw zeizong vialte tuah khotu a sinak le zeizong vialte hngal dihtu a sinak cu a hngalhter ti si cu. Zeizong vialte tuah khotu, dantat khotu zong a si le dantat lo khotu zong a si. Pe khotu si le la ṭhan khotu, thihter khotu si le nunter ṭhan khotu, zeizong vialte tuah khotu sinak le hngal dihtu a ruahnak vialte mi nih theih lomi vialte zong a theih kho dihtu a sinak te kha cu a theihter tiah Bible ah kan hmuh. Mah ti cu a biapi ngai ka ti. Mah tikah cun Job kha Job nih khan a ruah ṭhan tikah khan ti Bible ah biadawh lo a chimmi vialte hna zei ruang ah dah hi tluk in na ka hrem, zei ruang dah dan na ka tet kha vialte timi hna kha aa ngaichih ṭhan. Hiti ruah ahcun a hawile hi miṭhalo an si ti awk te khin um cu. Miṭha tuk a simi miding mifel pekchanhnak zongah a tuah komi pa kha khatalawm lam va ti thulh. Anmah kha miṭhalo kha an lo ngai. Asinain an hmuhmi thil pahnih te van langhter ka duhmi um. Hawipa nih timi cu Pathian kha na kawl i na neih ding a si tiah a ti. Bible thiam nih zeitindah an van lak ti cun Salm chungah khin kan hmuhmi cu Salm 63 pakhat pahnih ah khin Maw Pathian nangmah cu ka Pathian na si nangmah cu kan ngai ka nunnak nih hin a hlam in an hlam i ka thlarau nih ti hal in hal vawlei ro nih ti a duh bantuk khin an duh Hmunthiang ah cun in hmu ning law zeitluk in dah na lianngannak le na sunparnak hi an hngal ning ti ka duh. Job kha kha dirhmun a si ko nain dakaw Pathian na fuh lo cu ti khi dawh si cu. Ka nunnak ah hin ka thlarau nih hin tihal in an hal an hlam tuk ko nangmah lo cun zeihmanh tuah khomi ka sa lo ee ti kha Salm catialtu pa nih a rak ti. Mah kha a ti bantukin hei ti kho ve sela cu a ṭha hnga dah ti kha an ti hnawh chen. Pathian hi fuh la ṭha ko lai e, na hlawhtling ṭhan ko lai e, an ti pengnak a ruang te cu na thlarau nih hin na nunnak nih hin Pathian hi a hlam tuk ko nain dakaw na fuh lo cu ti khi A tang deuh khan ti rihmi cu bawmhnak hmuh duh ah Bawipa cu ka auh i amah cu ka nawl. Ka harnak vialte kha amah kha ka chimh i ka retheihnak vialte kha a hngalh dih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian sin i na kal a si ahcun hi tluk i na pum le hma dih cang, na sung dih cikcek cang, neihmi le na nei lo. Fanu fapa zong an tang ti lo le Pathian kha na i na bochan si ahcun na harnak vialte hi an theihpiak dih ko lai ti kha mi Bible hin thazaang an pek ṭhiamṭhiam. Hosea ta hi avan avan strong deuh ka ti hnga ma ka van ka van lungtling ngai ngai mi cu Hosea ngan panga 14 ah khin mei cu a hawile nih an timi si lo na Bible thiam hna nih zeitluk in dah Pathian cu kan nunnak hin a rak herh. Pathian lo nun hi santlai lo a si zia le Pathian lo a rak nungmi hna David siangpahrang te hna nun zongah khan an rak rocar zia tu kha an van langhtermi tu ka van chimmi a si. Israel mi le Judah mi cu a ṭhawngmi chandeih bantukin ka zuan hnawh hna lai. Keimah hrimhrim nih ka thleh ka baoh dih hna lai i ka kaltak hna lai. Ka hnuh hna lai i ahohmanh nih an chanh kho hna lai lo. Ka mi hna cu an sualnak ruang sifahnak an in i keimah kha an ka kawl hlan tiang cuticun ka kaltak ko hna lai. Zeitluk i harnak fak tuk ton zong ah khan keimah an ka kawl ve ṭung lo cun va um ko hna seh. Ka kaltak ko hna lai. Pathian bia kha profet Hosea sin a rak phanmi a si. Sifahnak an in ruah keimah kha an hei ka kawl phum hmenh hnga maw tiah a ti. A caan ah cun fak tuk i kan zawt zong hi sullam rak nei ko la. Fak tuk i suk zatlak kan ton zong sullam rak neih dawh si Bible um tu ning ai. Dantat ti kha cu ka hngalhmi si ve hlei lo. Nan Bible um tu ning si ahcun Pathian nih fak pi in Profet hna sin a rak chimmi cu sifahnak an in ruah ah hin keimah he an hei ka hngalh thumnak a si ahcun tong ko hna seh ti bantuk kha lo. Tuar ko hna seh, zaw ko hna seh, sung cuahmah ko hna seh. An nunnak zong dih heu ko seh ti kha theih lo pi i vawlei cung i nun peng i sullam nei lo i nun Vawleicung chuah ve ṭung i Khrih dawtnak theih lo in nun lawng si loin midang caah Bawipa ca nun ve ṭung lo ahcun van tuar ta ko hna seh ti khi si dawh a lo. Van zaw ta ko hna seh. Van sung zatla ta ko hna seh. Harnak te tel an ton ah hin an ka thei hnga maw? An ka au ve hnga maw? A hmaan ngai tik ruahmi cu harnak ton lo hin Pathian theih a har bak ka ti. Keimah hrimhrim zong hi ka lungre theih deuh hin thla ka cam deuh ko. Cucu phih awk a ṭha bak lo. Harnak kan ton lo ahhin Bawipa na ṭha tuk kan lawm ti cu ka luh ka chuah zeitik paoh hin ka chim ko lai nain kun riangmang in khupbil in caan pek i thlacam cu kaa harh deuh ve ko. Ma cu phih awk um lo. Asinain lungretheihnak fakpi zawtnak kong ah maw, fale kong ah maw, pawcawmnak kong ah maw, fakpi lungretheihnak hna ka van ton ahcun ihnak khan te ah kal i ka office te kal i khupbil te thlacam lo kha cu ka celh ve bak lo. Le oh mi Bible hi a rak ṭha tuk ee, rak ṭha tuk ee. Ton pah lo ahcun zia kan ka cun Bawipa na ṭha tuk, na dawtnak na thluachuah lo te si kan ti ko nain caan te hna va pek i va kun a har tuk ṭung. Bible te hna va rel zong a har tuk ṭung. Sihmanhsehlaw kan ton cang cu aho hmanh kha damnak, aho hmanh kha fuh ding an um ti lo ti kan hngalh caah Bawipa kan fuh hi na duh deuhmi a rak si ko rua ti keimah hrim ka nunnak ah a fiang ve bakmi si. Le cucaah cun hi bia hi Job zong ah hin a rak biapi ve ko rua ti kha a kong ka rel tikah hin a sawsawh a rak si lo ti kha ka hmuh ve mi cu a si. A pahnihnak zeitindah an ti ti ahcun Job hi a thinlung lei ah thiang te le ding tein nung seh ti an duh. An hei hmuh tikah khan hawikom cu zia le za cu va theih ngai sala cu. Atu ah hin hawikom cu hawikom cu kan zia cu kan thei deuh dih ko la tiah ka zumh. Ai kom bal lo mi nak cha cun ai kom deuh mi cu kan thei ko la. Kan theih tuk lo hmanh kan thei deuh hrim la. Bu dang ai kom bal lomi nih keimah zia theihnak cha cun ka ṭuanṭi hawi nubu pawl nih cun nan theih deuh la. Ka ṭuanṭi hawi Khrihfa upa nih cun nan theih deuh la. Zakhat ah zakhat theih si lo hmanh in zeimawzat cu theih khawh khi si. A ruahnak te he an rak theih ko tiah ka ruahmi um. Nangmah cu na thian i na din ahcun na caah aa hlau hrimhrim lai i a dingmi na thiannak cu a tlinter lai. Kha. Nangmah cu na thian i na din ahcun a lung hna rak thiang ve hlah lo cu Job hi. Amah nih cun ka ding a ti cu ah, ka ṭha a ti cu ah. Amah ai timi cu makha Pathian nih timi si lo mu. Kanmah te i ti kha a bak pi rak si lo mi hi. Le keimah zong atu ahcun a ṭha ngai in ka ruah ve cu. Kan pa hi zong i siu sila donghnak cu keimah ti kha credit ka pek ding. Ka fale hi zong siu sila keimah ti ṭheuṭheu. Nanmah pawl hi zong a sining la sorry ti cu ka hei ti men ko lai nain ah keimah ti kha credit ka pek ding si ko lai. Job zong hi mi ṭha ai ti bak. Na a lung a thiang rua lo. Miding ai ti nain a leng a tuahsernak cu a ding lai nain a chunglei ding rua lo. A hawile in ti ning ahcun nangmah cu na thian na din ahcun na caah aa hlau hrimhrim lai i a dingmi na thiannak cu a tlinter lai. A hawipa Bildah nih hin Pathian rianṭuannak cu hitin a hmuh ning a si. Pheibek lehrul cham hmangmi Pathian a si. Pheibek both positively and negatively. Ṭhatnak lei kan tuah tik zongah a kan cham ṭhantu, chiatnak kan tuah zong a kan cham ṭhantu Pathian si caah hin Pathian sin i kir ko cang hme. Pathian na fuh si ahcun a ṭha viar ko la ti kha a rak ti hnawhchanmi cu a si. Bible zeitindah an van lak ti ahcun Samuel kuat nih a ngan pathum 39 ah khin siangpahrang ah chiti thuh ka si nain nihin ah hin ka der ko. Hi mi Zeruiah fapa le hna hi ka caah an hak tuk. Bawipa nih ṭhatlonak a tuahtu cu a ṭhatlonak bantukin rul ko seh tiah a ti. Mah hi David siangpahrang pa nih a chimmi a si le Joab nih Abner cu ningcang loin a thah caah a tuah ning bantuk khan a cungah harnak tlung ko seh ti khi si. Hiti ruah ahcun ah a ṭia lo tuk. A si si lo ti awk a si nain Bible in a rak um bak. Lehrul cham kha Pathian nih a duhmi si lo nain kha Pathian sin a rak ra ṭhanmi sinak ahcun a rak um hrim. Jeremiah a ngan 51 56 zong zeitin kan hmu hrawktu Babylon hrimhrim ah khan an phan cang. A ralkap cu an tlaih hna i an likuk cu an khiahpiak hna. Bawipa teirul cham hmangmi Pathian nih a lehrul hrimhrim hna lai. Pathian teirul cham hmangmi Pathian. Hiti ruah cun ah Pathian ha teirul cham cu a si si lo. Biakam thar ah khin lehrul chamnak cu keimah ta a si ti a timi um le a hnu deuh ah kan van zoh ṭhan ti hmanh la. Mai hi Jeremiah prophet lak ah prophet ngen bak a si Jeremiah hi. Pathian bia Jeremiah sin ai phuangmi cu hrawktu Babylon hrimhrim ah khan an phan cang. A ralkap cu an tlaih hna, an likuk cu an khiahpiak hna lai. Bawipa, teirul cham hmangmi Pathian nih lehrul a cham hrimhrim hna lai. A tang deuh ah khin mah nak in a van pin deuh mi ka ti hnga maw? Vawleicung khuazakip ah hin mi nih an rak thah hna caah le atu ah Israel mi tampi an thah hna caah Babylon cu a tlu hrimhrim lai. 51 a tanglei kan rel hrim ahcun tampi um. Babylon cu vantawng an a sang. An kulhnak vampang hna cu ahohmanh kai khawh loin ser si hmanh hna sehlaw a ti. A cungah hrawktu ka thlah hna lai tiah Bawipa nih a ti. Mah khakha kan Pathian lehrul cham a hmangmi a sinak kha fiang tein kan hmuh. Babylon khuachung i ṭah thawng cu ngai hmanh. Khaldi mi hna ram i rawknak nganpi thawng cu. Zeicahtiah Bawipa nih Babylon cu a ṭhio lai i khuachung thawngpang cu a daihter lio a si i ralkap nih cun a awnmi tilep bantukin an luhhnawh hna i an au thawng he an tuk hna. Pathian lung an ton ti lo ahcun an, an, an kulhnak van, van cu vampang cu van tawng hmanh in sang sala an hei ṭen tuk ve ning ti minung lei in doh khawh lo ding in an ṭen tuk ning zei bantuk thil ṭha dah an hman lai zeitluk in dah a safe ti an kawl lai zeitluk in dah an himnak ding ca an kawl lai asinain Pathian nih a timi cu zeitluk hmanh ṭang hna seh zeitluk hmanh in an vampang kulhnak cu kai kho lo ding in ser hmanh hna seh law ti a cungah hrawktu ka thlah lai i a rawk ko lai. Kei hi biakam hlun ka chim ngai le vei ah Egypt sal an cannak chung i zei kan ti la ten place kong zong ka chim bal. Pathian nih a ngaihthiam peng hna nain a zati nu cu a tluntermi a mak tuk tikah vui tam tuk ka chim. Mi bu he mah bu he cun a vui thum vui li cu ka chim ko la tiah ka ruah. Zeimaw he caan he pek peng pek peng asinain a donghnak ahcun theih ti lo i mi vialte thih dih i amah sin phak lonak cha cun zeimaw te van tuah ta cu a hmang ko Pathian hi. Israel mi an nunnak an tuanbia zong a um hrimhrim. Hika Job nunnak zong ah khan kan hmuh khawhmi a si i hrawktu vancung ka thlah hna la ti i vancung i thlah cang ahcun a zeiti hmanh khin a luat lo. Kanmah Lai ralkap le Kawl ralkap do hmanh ah cunglei an timi cu kham har tuk. Hrawktu vancung thlah cang ding ah khin cun a zeitluk i tlakrawh chah chah tlakrawh sang sang kham len zong ah khan a him hlei lai lo. Asinain ruahchannak a ṭha tuk vemi pakhat zei si ti ahcun Pathian hi cu bantuk in amah duh lo i a nungmi hna sin lawng i lehrul cham si loin positive in kan ti la cu ṭhatnak lei in payback a kan tuahtu a si ti kha chim ka duh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah te hi a biapi tuk tiah ka ruah i keimah hna nih cun ka nunnak a ka bawm tuk ti hi ka chim ṭheo. Khoika dah kan hmuh ve ti a si ahcun Bible ah hin tampi um nain tawite van chim khawh ka zuam lai. Boaz nih Ruth sinah a chimmi zeidah a si ti ahcun Bawipa nih na tuah ciami in in rul ko seh. Bawipa Israel Pathian a thlatang ah i dor awk i na rak fuhmi nih cun tampi in laksawng in pe ko seh. Ruth kha nan theih bantuk in a va thih hnu ah a pi sin felfai tein um i a nun ai dawh tukmi thil vialte kha Pathian nih a let tampi in cham ko seh tiah a rak tinak a si. Samuel chung zong kan hmuh ṭhiamṭhiam. Nizan tihni TCBC mithi inn zong ah khan Solomon siangpahrang pa nih a chimmi in ka chim. Biakam thar zong in ka langhtermi tlawmte van nolh ta ka duh. Solomon siangpahrang pa nih hin vawlei a hmuh ning, a nunnak a hmuh ning kha a chim i pakpalawng a sinak kha fiang te a langhter. A donghnak bik ah a timi cu kha zeidang hi chim awk ka nei ti lo. Chim awk ka neihmi cu pakhat te lawng um. Pathian kha ṭih law a nawlbia han ngai ko. Zeicahtiah Pathian cu hi vawlei cung i kan nun chung i kan tuah ning cio in bia a kan ceihtu a si. A thli te na tuahmi siseh, a ṭha na tuahmi siseh, na tuah ning bak in an phei bek lai. An cham lai ca hin Pathian tu kha ṭih law a nawlbia tu kha zul ko a donghnak bik a tlangkomnak a si. A chung pakhat in 12 11 hrawnghrang vialte kan zoh si ahcun vawlei cung nunnak timi pakpalawng a si zia kha fiang te langhter le cuka cun fiang tuk langhtermi cu a thli te na tuahmi mi nih theih pek thek leu pek a ṭha na tuahmi chia na tuahmi zong kha na tuah ning bantuk in Pathian nih an phei bek lai an cham lai caah hin Bawipa tu fuh ko ti biatlang kom. Biakam hlun lawng hlah biakam thar ah Korin cakuat a ngan pahnih panga pakua pahra zong ah khan khika kan inn i kan um siseh hika kan um siseh kan duh bikmi zei si ti cun Bawipa duhnak tuah kha a si ko tiah Paul nih a ti. Cucaah cun vawlei cung i kan nun chung in a chia siseh a ṭha siseh kanmah le kan tuah ning cio in kan zun te lai kan hmuh te lai kan co te lai a ti. Kolos a ngan pathum hi pahnih panga zong sarih cu chungkhar kong a ṭial le mah zong khi thawngṭhan ka chim te la ka ti le caan caan ṭha um te ko seh. Na tuahmi vialte he nangmah le na tuah ning na zun dih te ko lai ti si ṭhimṭhiam. Biakam hlun kan zoh zongah hin cu ṭhimṭhiam biakam thar zongah khan kan tuah ning cio kan zun dingmi kha tampi Bible hin kan hmuh. Vawlei cungah cun i chimpiak khawh a si. Pastor zong nih chimpiak khawh. Sihni zong nih sihni hna neih pah dih cang mirum pawl American pawl sihni private sihni an nei tuk Laimi hna hi kan hei le nei leh lam lo. Nei min um pah ko la Laimi zong mu. Sihni an bochan tuk le sihni nih chimpiak khawh a si. Asinain biaknak lei cun cu bantuk rak si hoi lo ai. Zeitluk hmanh in million na sala na bawipa na ton tikah sihni na hlang kho bak ala. Ka hlang kho ve ala. Na bochan tukmi na pastor a thawng chim na uar tukmi mawng bah mawng phiu zong va si ko hna seh an khamh kho ve te hle lo le vawlei cung na nun ning te kha na co ve te ding si ko kha ruang hell na tla la tinak a si lo vancung na kai la tinak si ka hngalhmi pakhat men um lo Pathian bia ning cun na tuhmi kha na zun la na co bak la ti kha fiang tein kan hmuh le cucaah cun keimah zong ka chim ṭheumi cu Pathian rian ka ṭuannak zong a ka bawmtu ka va ka pehtlaihnak zong a ka bawmtu ka fal ka pehtlaihnak zong a ka bawmtu a simi cu ka tuahmi paoh lakka si lo ti kha thazaang a ka petu si ka huam lok tuk lio zongah i thawh ko i thawh ko ti a ka fialtu ka duh tukmi zong kha a ka control khotu cu mi hi te hi si Nan caah a ṭhathnem si ahcun Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Le ka chim duhmi cu Pathian nih hin ṭhatlonak kan tuahmi lawng khi lehrul cham a si lo. Ṭhatnak na tuahmi zong kha lehrul an cham dih la. Sihmanhsehlaw hika te hin van chim ka duhmi cu Pathian cu kannih cu Pathian nih a kan dawt tuk caah nawlbia zong kha an zul kho lo ti fiang tuk a theih caah khan Fapa Jesuh Khrih a kan pek le kan sualnak vialte ngaihthiam kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na sual ning lehrul cham sisela ka sual ning lehrul cham sisela tu hi kan nung bak ti lo so. Thluachuah zong kan hmu ti lai lo nain kannih cu a vel in khamhmi kan si. Vel in khamhmi kan si. Na tuahsernak ka tuahsernak khamhmi kan si lo cu. Na tuahsermi a ṭhat ruang thluachuah hmuh kha si lo cu. A zaangfahnak te ruangah khan khamhmi le thluachuah hmuhmi kan si caah a biapi tukmi cu kanmah nun tu kha rak pi ve mi cu Pathian nih hin a ka ngaihthiam ko lai ti sual peng kha rak si lo. Bible fiang te kan hmuhmi cu Pathian fa a simi cu a sual peng kho bak lo ti cu. A caan ah cun sualnak he kan tuah le ngaihthiam kan hal kan nolh lelek. Sorry ti ṭhawn ngai nolh lelek he kanmah chung zi a si cu. Pathian lung kan ton lai lo ning ka ti. Sorry ti cu kan ṭhawng ngai le kan i a hme ngan chungkhar damnak ding ah nikhat hin vui se ṭem ruam dak kan ti la. Kan sorry ti tam tuk khin cun ṭhet pah ding kan si ve cu kan ṭha ve hlei lo cu. Kan sorry tam tluk hin cun khi zei kan ti la sualnak tuah lo ding kan si kan tuah lengmang cu. Le cucaah cun Pathian fa taktak a simi cu a sual peng lo. Zeicahtiah thlarau nih a thawhter ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah na sining cu na ṭha peng kho la lo, ka ṭha peng kho bak lo. Na minung hawi cung, na va cung, na nupi cung, na hawile sin ṭhat peng kha kanmah te hna cu chim loin Pathian mi le fa ai temi thlarau mi le fa a temi zong kha an rak tlinh lo caah cu tlinh te lo dingmi cu Pathian nih theih tuk caah a vel tu in khamh kan si a vel tu khamh kan si cucaah cun a biapi tukmi cu tuchun ni caan ah hin zei ruangah dah soi awk a um lo timi ai ruatmi Job kha a hawile nih kha vialte an ti ti kha van ruat hmanh usih. Soi awk um lo ka si. Job an pakua 21 22 ah sihmanhsehlaw ka caah hin zeidah nun a ṭhat zeidah a ṭhathnem nun hi a ka nor tuk cang ka sual ah ka thiam ah zei aa dang lo Pathian nih a ka hrawh dih a si ko a ka hrawh ding a si ko Job nih hin aa fian hlan a lung a dong tuk a lung dong tuk asinain kha vialte zoh ṭhan tikah khan a hawile nih an timi kan van zoh si ahcun Job hitihin um hlah law Pathian hi fuh cang ko naa thawknak hme hmanh selaw na donghnak cu a ngen ko lai hi Pathian hi na fuh a si ahcun zeizong vialte tlamtling ko lai hi. A thei kho bak ve lo aw Job hi. Aa thei kho bak lo hi ka. A hawile dang pakhat nih zeitin thlah ti ri ti ahcun Eliphaz zong nih hitin ti, a thi khomi minung hi Pathian hmai ahcun a ding kho maw? Minung hi a sertu hmai ah a thiang kho maw? Pathian nih a sinum hna hmanh kha a zum kho hna lo i a vancungmi hna hmanh kha nan palh tiah a ti hna. A hawipa pakhat nih khan ka thiang, ka ding, ka ṭha a ti tuk tikah khan a cel ve ti lo le ti. A thi khomi minung hi Pathian hmai ah cun a ding khomi an um hnga maw? Bible fiang tein kan an timi pakhat cu mu kei cu nang sining law an ti cu he Job a ngan panga pariat ahcun kei cu nang sining law nang ka si ahcun Pathian kha ka fuh ko hnga i amah sinah khan ka konglam cu ka chiah ko hnga amah nih thil lian ngan hna le ruah piak ruah phak lomi thil le khuaruahhar thil kha rel cawk lo in a tuah hna zeizong vialte tuah khotu Pathian pei um ko cu kannih cu nangmah hi sining le Pathian kan fuh tuk hnga eh ti khi dawh si cu an sia herh tuk eh mi te hi ka khan sa tuk ve zeitluk an dah Pathian dawtnak a theimi nih a thei lomi siaherhnak ngen ti kha vawlei cungah hin ruah surter lo chungah ti kha a luanter hna minauta cung i cungsang a khan chiah hna i ngaihchiami kha himnak a cawi hna a tam tuk le kan rel cawk ah lo tampi kha nangmah hi cu sining law hi tluk in na tuar tuk cang na har tuk cang caah hin Pathian lei kal zok ko Pathian fuh lo a ṭha vir ko la an timi kha rel cawk ding hmanh si lo 22 21 30 ah khin lianngan bik sin in na kir ṭhan i na lung nai ṭhumh ahcun na kir ṭhan na lung nai ṭhumh ahcun a lungkhon ngai dawh si ve cu zop hi lungkhon kan ti lengmang mi keimah ti lungput ka ṭha ka ding ka za ko ti lungput kha neih dawh ngai si Lianngan bik sin in na kir i na lung nai ṭhumh i na inn chung i din lonak kha na dawi a si ahcun ka ding tuk a timi ka rak din dawh a si lo ka timi te kha mika hin an van langhter tuk cang. Na dawi i sui kha leidip bantuk i na rel i offer sui kha tiva luang tikem bantuk i na rel ahcun lianngan bik hrimhrim cu na caah Lianngan bik hrimhrim cu na sui a si lai i amah cu a chawnh in a chawnh in aa chawnhmi na ngun a si lai. Zeicahtiah Pathian nih aa phorhlawmi kha a ṭhumh hna i toi, aa toidormi kha a khamh hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An hei hmuhnak ah khin a rak i ningcang lo tuk. Ai ai uah ka ti hnga ma ai ṭhum kho bak lo ka hin. Din lonak zong kha a thli tein rak um dawh si cu aw. Amah nih cun ka ding tuk ti cu mu. Mi ding, mi ṭha, mi fel a ti nain rak ding hlah seh lo mi. Kha vialte kha na tuah a si ahcun na ngaichih na lung naa ṭhumh si ahcun Pathian nih hin thluachuah an pek ko lai. Pathian nih cun aa phorhlawmi kha a ṭhumh hna le ai tordormi kha khamh hna. Zeitluk in dah lungput a rak biapit, zeitluk in dah a nunning i a hawile nih an tah ti kha tuzing ah hin kan nunnak ah van i ruah cio ding kan sawm hna. Job nih hin a sining vialte kha a van theih ṭhan tikah a hawile nih an timi a tam tuk cang. A tam tuk cang ti a van theih ṭhan tikah cun Job nih zeitindah a van ti ti a ngan 38 hrawng kha hlan vialte kha na tuai cur ko na tuai peng na tuai peng le Job nih khan a van hmuhmi cu Job a ngan 31 ah khan Bawipa nih Job kha hruh a hruhnak kha a langhter kan Pathian min thangṭhat si ko seh hi vialte hi na thei lo maw ti kha fiang te a van hngalhter tikah cun a ngan 40 a hme pakhat in panga kan hmuh ahcun zeitin thlah si ti ahcun Pathian nih a van lehmi cu cun Bawipa nih Job cu a thawh minung nih lianngan bik he bia an el tikah lungṭhawng an um awk a si hnga maw Pathian he bia a elmi nih cun a leh ṭhan awk a si hnga maw a ti cun Job nih Bawipa a leh i zeirel awk zeirel awk tlak a si lomi kei nih hin nangmah cu zeitindah kan leh khawh lai ka kut in ka ka in ka ka kut in ka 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 huh ah ṭha deuh lai. Vui khat ka chim cang i ka chim ti lai lo. Vui hnih ka chim cang i cu bantuk ka chim ti lai lo. A donghnak bik lawng han Job ai fiang cu. Aa tuaitam ning khuaruahhar dawh si. 42 ahcun zeitindah a ti? Hna theih lawng in nangmah cu kan rak thei. Sihmanhsehlaw atu cu ka mit in kan hmuh cang. Cucaah keimah le keimah cu kaa hua i leidip le vutcam lakah ṭhu in kaa ngaichih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Miṭha sinak in Khrih lung a tong lo i minung lung a tong lo. Job hi miṭha bak a si. Miṭha sinak nih sining i hmuh khawh si lo. Kha vialte an timi kha Pathian nih a van tlak buat tikah khan a sining vialte aa hmuh tik cu Bawipa cu hlan ah cun nangmah cu hna theih lawng pei kan theih ko cu. Hna theih lawng kan theihmi kha atu ahcun atu ahcun mit bak in kan hmuh caah hin ee a luan cia ka nunnak cu kai hua tuk ee kai hua tuk. Leidip vutcam lak a ṭhu i kaa ngaichih tiah a ti. Mite zong a ṭha tuk a ti. Atu ah hin piangthar cia tampi nu le pa fale hna nan um. Nan pianthar hlan nan tuahmi kha nan mitthlam cuang law na pianthar na fuatmi tampi um ko la ti ka ruah. Na ngaichihmi thil kha tampi ko lai ti ka zumh. Asinain atu tiang i na tuah ciami na nunnak na life vialte na cuanh ṭhan tik ngaichihmi zong neih lo. A peknak kong ah maw, asilole hawikom pehtlaihnak ah maw, Khrihfabu chung i pumhkhawmhnak ah maw, a zei paoh ah na neih lo si cun miṭha dirhmun si a fawi te. Pathian hmai phaknak ding miṭha Pathian lungton si lo hi aw. Job in dawh fian tuk hi. Pathian lungtonnak ding cu mithar a si hau. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka chim lengmang miṭha le mithar in kan um cu minung hi. Ṭhat hi a ṭha bak. Nan na thar lo si ahcun ka thar lo si ahcun Pathian lung kan tong lo le hawi lung zong dawh kan ton khawh lo cu. Hawi lung kan tonmi zong hi aw an chung te cun ton lo tam deuh la. Kan ton tuah kan ruahmi zong. Na mithar na si cu atu ah an lung na ton hna lo zong one day an lung a pem phup caan kha um ti ko la. Ka chim lengmang ka nu kong he. Ka nu hi a pianthar hlan mi ṭha bak si. A ṭhat tuk ah hin mu ka nu cu mi hi ngakchia hi a zaangfak tuk le ngakchia ṭap mi bak a hnuk a dinh mi hna si ka nu hi. Khuaruahhar dawh si ah mi fa hnuk va dinh ti cu atu chan labang cun ruah khawh ding si lo. Ka nu mi an chim mi na tuah taktak maw tiah kan rak ka tuah bak ko ti. Zeicahdah na tuah? Ka zaang mi an fak tuk si. A piangthar maw piangthar rih lo. Mi ṭha a si ko nain. Asinain Khrih dawtnak a theih hnu ah hin a celh celh ding si lo ka nu kha. Pianthar ka hin a duh kha a tam tuk cang le ka pa nih rak ti si piangthar zachi rak ti caw. Atu bak hin ka khan sa. Siherhmi a tam tuk cang ahcun fale zong hi vai mit hna an kem caw. Kan duhning hna an van um lo si lo maw? Kan va le hna, kan nupi le hna, pa hna pianthar tuk i nu pianthar lo cun lianglei dawhnak zong khi mit hna kem. Chawlva tampi hmuh luai ma mi zong khi sivang. An aw ṭhatnak, an mui dawhnak hna zong khi sivang dih cang le lunglawmhnak um kho lo. Cucu mithar mi hna an rak khan sa tuk mi. Maka kha ka nu nun rak si ve cu. Kan ṭap men hi si rak vang. Pianthar hlan cun fale te cu hei kan uang pah ve ko rua. Mu. A pianthar hnu cun pianthar lo mi thil kan tuah paoh ahcun ka nu a celh bak kan rak celh ding sala. Oh, atu ka ruah an ka van theih thiam tuk. A rak mawh lo hi te ka ti ka nu hi. Ṭhat mi ṭha a si chung ah khan a ṭha tuk lo a sik hna kan sik sesai lo cu. Mithar a si hnu ah cun sik ding lawng te khan kan nunnak a rak um cang le khuaruahhar a si. Job zong hi mithar a si hlan ah cun a ṭha tuk ti si a ṭha bak mi si. Amah zong nih ka ṭha ai ti bak nain Pathian lung a tong lo kha lung tong lo kha. A hawi le lung zong dawh ton lo cu aw a mak tuk ka ti. Mah tikah khan zeitin thla si ti ahcun a hawi le zong hi chungthu lengnal an rak si ve ai mah ka zawn te hi a sau pah ko nan ka van dih ta lam hi uidang va nolh ṭhan ding a lak lo pah le ka van nolh ta ko la. A van timi cu tin thla si ti ahcun Pathian nih khan tim Job kha van cohlan tikah khan zeitindah a ti hna ti a hawi le a simi Eliphaz sinah cun hitihin a timi zeitin thlah si ti cun nangmah le na hawi pahnih cungah ka thin hung. Zeicahtiah ka kong kha nan chim awk hnga zat in Job bantukin nan chim lo tiah a ti hna cu kha. Job nih cun a hmuh hlan cun chim ve lo nain a hmuh cang hnu a ton cang hnu cu Pathian kong a chimmi tam tuk cang. Tette khan lo um kho ti lo ti ko sih. Bawipa thangṭhat lo um khawh ti lo nak kha Pathian nih a van theih tikah cun a hawile pahnih hna sin timi cu nangmah le na hawile pahnih sinin ka thin hang hi zeicahtiah zei ruangah dah Job bantuk in ka kong hi tampi in nan chim ve lo ti si ṭhan mawhthluk ṭhan hoi hna. Khrih dawtnak hi theih ko zongah chim peng hau ka ti lengmang mi te kha si. Chim peng tete khan peng Bawipa na ṭha tuk ee, na kan dawt tuk ee ti kha kan fale sinah, kan val, kan nupili sinah, kan minung hawi sin chim dingmi kha a rak biapi tuk hringhran. Cucaah cun zeitindah a ti hna? Zeicahdah ka kong kha chim hnga tluk in Job bantuk nan chim lo. Cucaah cun cawtum pasarih, tuukawng pasarih in i lak u law Job nih nan caah khanghthawinak in tuahpiak hna seh. Zeicahtiah ka sal Job nih ka kong kha a dikmi a chim bantukin nan chim lo caah nan hruhnak bantukin nan cungah ka tuah nakhnga lo amah thlacam cu ka cohlan lai. Zumtu hna thlacam hi Pathian nih cohlan kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mithar ai fiangmi hna thlacam hi rak biapi tuk, a biapi tuk. Khati ti tikah piangtharmi lawng thlacam cah peng hna u tinak si lo hi aw. Mah pianthar ha. Mah nih zumh ve ha. A caan cun Bible um len caah khan ei piangthar pawl thlacam cu hlawhtling tuk kan ti le kanmah nih cam sasai lo in kan lung um sasai lo in he tiah thlacam kan cah hna sitfeih kan tuh hna le kha bantuk kha hika hin ka chim duhmi si lo. Asinain Job cu miding mifel a si lawng si ti loin mithar a si caah Pathian i fiang tein timi cu Job thlacamnak cu ka cohlan lai tiah fiang tein ti hna. Le cucaah cun nanmah te hmanh in raithawinak tuah ti lo cu Job nih in tuahpiak hna seh. Nan sualnak vialte raithawinak an tuah hna seh law cucu nan caah ṭha lai. Khuaruahhar a si. Mi tampi cu kanmah nih a ṭha tuk a ding tuk in kan hmuh ko nain Pathian hmai ah hin miṭha miding aa timi hna nakin mithar a simi hna nih lunglawmhnak an rak hmuh. Voi tampi ka ruahmi cu ah nuhrinnak i ṭhat lo chinchap, thar lo chinchap, Pathian ca sivang, sivang minung kan tam la ka ti caan ahcun vawlei cung ah hin zumtu chung zongah hnahnok Pian thar lo hmanh a ṭhami cu nan ṭha pah hrim riang cu mi ṭha nan um cu si lo ma? Ka nu kha cu khei theihmi te si ca khan mi ṭha nan um ko. Mi ṭhalo bak kan um hoi le ma cu piahtana ngen taktak ka thimi si. Ṭhat lo si, pian thar lo si. Va le zong nih celh lo, nupi le zong nih celh lo, fa le zong nih celh lo, nu le pa zong nih celh lo. Ho hmanh nih celh awk kan ṭha lo. Nain kanmah nih cun kan i thei hlei fawn lo. Kan i thei bak lo. Thilrit na simi khi naa thei maw kaa thei maw? Kan innchungkhar cio ah kan Khrihfabu chung kan kan pawngkam ah thilrit kan si lo ding nih rak biapi tuk hringhran. Mithar hi aw midang ca thilrit an si lo cu. Miṭha a thar ṭung lomi hi thilrit, michia thar lo thilrit double kan si ti kha van chim ka duh. Job cu cuticun Pathian nih thluachuah pek ciammam le zeitindah a donghnak lei kan hmu ti ahcun 42 12 13 ah khin cun Bawipa nih Job cu a chan dongh lei ah aa thawknak lei in thluachuah tam deuh a pek. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A mak tuk eh. Tu thong 14, kalauk thong ruk, cawtum thong khat le lapi thong khat a ngeih hna. Cun fapa pasarih le fanu pathum pek hna. Vawlei cungah Job fanu tluk in aa dawhmi an um lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Anmah chan ah khan mu Job fanu tluk in aa dawhmi an um lo ti si. Job cu ti kum zal kum 40 tiang a nung i a fapa hna fale chan li tiang a hmuh hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mak tuk ti u Pathian Pathian nih a tuah khawh lomi um lo ti hi chim lo awk dawkaw ṭha lo cu. Khatluk in hnabei dong cikcek in mi hmanh Hawi le ca hmanh khingrit tuk a si cangmi Job kha Bawipa nih khuaruahhar in amah hi ṭha tein a ton tik cun thluachuah a pek ciammam le vawlei cung kum za le kum 40 fanu fapa ṭha ṭha pahra vawlei cung rumnak vialte a chap a chap ṭhan le ai thawk ka nak in a donghnak ah a ngen deuh suangmau ti kha Baibal kan hmuh. Tuchun ah dawtmi nu le pa u le nau hna, a biapi tukmi cu kan nunnak ah hin kanmah te i ṭhat kan i zuam zong kan ṭha kho lo ti kha hla zong kan sak lengmang. Ṭhatnak nih khamh a si lo zia zong kha thawngṭha kan theih lengmang. Mithar si a herh kan ti caah he tiah crusade camping kan kai. Tuchun ah hin a tharmi tampi kan um lai. Asinain a hawile nih an si a herh tukmi pakhat kha zeithil si ti ahcun Pathian a philh lengmang mi hna cu ti an nunnak hri a cet ti kha si. Khrih dawtnak hi na thei maw? Na thei tuk ko la. Khamhnak a tlau maw? Khamhnak a tlau. Hohmanh nih in ta bal la lo, zum lo. Khamhnak cu kan dihlak ca pek dih kan si a tlau la ti kha chim ding um lo. Nangmah le keimah dawh kan tlau lengmang cu kan tlau lengmang cu mah cu bantuk cu a si an ti. Tuchun ni caan ah hin khamhnak cu Bawipa nih na caah nangmah le keimah caan a chiah a chiah zungzal chiah zungzal. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah kan tlau sual si ahcun kan nunnak hri cat kho. Pathian he kan i pehtlaihnak zong a cat kho i vawlei cung hrimhrim ah khan kan nunnak thinlung ruahnak pumsa a zor chuk kho ti kha philh hlah usih. Le cucaah cun Pathian he ṭhen lo tiin kan nun ding hi kan thlarau damnak, kan thinlung damnak, kan pumsa damnak a si ko ti kha tuchun ah hin Job nunnak in thazaang pek kan duh hna. Job zong kha aa thawk ka khan a hme ko nain a donghnak cun khuaruahhar in Bawipa nih a nunnak a lehthal tikah cun a nunnak cu khuaruahhar in Bawipa nih a thlen tikah cun vawlei cung i a herhmi vialte thluachuah a hmuh pinah amah he tong ding in a hruaimi pa a si ti kha tuchun ah hin van chim ka duhmi si. A ṭhami um cun Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh.